Ассаламу алейкум, махкахой. 4 декабря 2016 года. ХӀара хӀинца активно рассылаться долийна цхьа сурт ду хӀокху чохь. Цхьа кӀант ву, цхьана керта юххехь Ӏаш, хьалха йиллина цхьа горячее питание ю цуьнан, бомжевать деш ву аьлла ду и, Умаров Адам аьлла цӀе ю цуьнан цига яздина. ТӀаккха цу тӀехь яздинарг, тӀом болчу хенахь бомбанаш йиттина да, нана, йиша, ваша дала делла, иштта гергарчарна тӀехула гулвелла лелла, хӀинца Москва болх бан воьду аьлла дӀа а вахана, юха цигахь цомгуш хилла, цӀа ван аьтту боцуш, бомжевать деш ву аьлла, иштта цхьа сурт ду дӀасакхоьхьуш. ТӀаккха цу тӀехь вай кест-кеста хила ма-хиллара, цхьа контакт яц, цхьа адрес дац, и стаг хьенан ву аьлла дац, мичара ву аьлла дац, цӀера мичара ву аьлла дац, цхьа хӀума дац и каро йиш йолуш. ТӀаккха и бакъду-дац а билггал ца хаьа, бакъдерг дийцича, хӀунда аьлча аса и хӀунда боху аьлча, хӀокху чохь бакъдоцург рассылать деш, тӀаьхьаваьлча, проверка йича, бакъдоцург рассылать деш хӀокху чохь суна дукха гина, цундела и бакъ ца хила мега боху аса. Но нагахь санна и бакъ делахь, оцу стеган гергара нах хир ма буй цхьана юьртахь, и гергара нах хьовса беза цуьнга в любом случае, и шадолу хӀума вай паччахье Рамзане кхийдо ца гӀерташ. И гергара нах связи долийша соьца, сан номер 8 928 002 56 56, WhatsApp ю шуна. ТӀаккха и бакъ делахь, и кӀант карош вацахь, и кӀант лаха тӀаьхьадовр ду вай, и цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, хӀокху чу, и чукхоьссинарг мила ву, связи валийша тоже. Нагахь санна и кӀант бакъал бакъ долуш, и кӀант Москвахь велахь, бомжевать деш. Суна Нохчийчунах лаьцна иштта хӀума ала а товш дац, бакъдерг дийцича. Иштта лелаш велахь, в любом случае, шен цӀа а веана, шен цӀахь хила веза, шен махкахь хила веза. ТӀаккха и цӀа ван ахча доцуш велахь, и цӀа ван цхьа агӀо йийр ю вай. Связи долийша цу хӀуманна. ТӀаккха цхьа дехар ду, аша хӀинццалц хӀокху чу кхуссуш йолу хӀума, аша хӀума чу кхуссуш хилча, аша группи чу, чӀогӀа тидам беш оцу хӀуманна, аша группи чу кхоьссича хӀума, аша группи чу кхоьссича. И хьой шуна вайна хаьа шуна чукхоьссинарг мила ву. КхидӀа и цхьаммо переслать ечу хенахь уже хууш дац и. Допустим, кхин цхьа запись ю аудио чохь юьйлаелла. И кӀант хӀинца мичахь ву, оцунна гӀо дан гӀерташ нах бу, хӀинца и каро везар-кх аьлла, рассылать деш кхин цхьа запись ю. ХӀан, допустим, карий и. ХӀинца цунна гӀо дан гӀерташ верг мила ву, мичахь каро деза, например. Цхьа контакт хӀума ца хилча, цхьа кара ма ца вой, цундела аша группи чу кхуссуш бен яцахь, шайн цхьа контакт, шайн цхьа адрес, хӀума аша йитча, милла а велахь, гӀоле хир дара. Цундела чӀогӀа дехар ду, оцу кӀентан, и бакъ делахь, оцу кӀентан нах связи бовла дара цхьа дехар ду, и кӀант билггал хьенан ву хууш велла стаг велахь, связи валар дехар ду. И хӀокху чу кхоьссинарг мила ву, и кӀант Москвахь велахь, миччахь велахь, и кӀант бакъал бакъ долуш и делахь, и кӀант мичахь ву хууш стаг связи валар дехар ду. Дела реза хуьлда массарна, Дала вовшашна лардойла, но кхин цхьа хӀума ду. ТӀехьаьжча, воккха вац и кӀант. ХӀинца ас сайга хаьттича, цхьа лет 25 иштта хан хир ю цуьнан. ТӀехьаьжча воккха вац и. ТӀом болчу хенахь бомбанаш йиттина, иза важа бохуш хилча, где-то 2000 год хила еза и бомбанаш етташ. ТӀаккха цу хенахь иттех шо кхаьчна кӀант хила веза максимум. ТӀаккха иттех шо кхаьчна кӀант цхьана дохо гӀулвелла лелаш хир каро аьлла ца хета суна, гергарчу наха дӀа а эцна, шайга кхело везаш хир вара аьлла хета суна. Так что цхьа тамашийна хӀума ду хӀара тӀе. В любом случае, хӀара хӀума ду, бакъ ду, даций, бакъ делахь, и мичахь ву, хӀун ду, мила ду, лаха тӀаьхьадовр дара вай тӀаккха. Дала аьтту бойла, хьовсийша.